Phooj ywg, hnub no ces tau coj khaub ncaws ces mob mob no ces ua tshu rau hauv no ces tus cov kuj mob tsev xwb ces ua no ces zoo kawg lawm, qub hauv mas yeej zoo zoo hab tsis tso khaub ncaws li, tsis tso khaub ua koj ua tsi phem phem no ces hauv zoo ces txi txi li no cov phooj ywg. Cov no mas tsis tus tuaj neeg mas txi txi ntshai, tus tuaj neeg mas txi ib yam ib tug tuaj neeg txi co khaub li no cov phooj ywg na. Tshuav muaj tsev tuj hais Hmoob Leeg hais tua tshuaj no xwb no. Hmoob Leeg ces hais tshuav muaj tsev tuj hab xwb mos. Tshuav muaj plaaj tshee no paub mas. Hab tshuav muaj plaaj tshee hab tshuav muaj tsev tuj ces yog ib phom ces ua tshuaj haus lawm, nws xeb kuj haus kawg li cov tshuaj no. Kawg lawm ces xav haus li no ces xav zoo mas tus kuv mob mob kuv yuav coj kuv haus zoo tus xav haus no ces tus xav noog kuv tus kheej saib haus zoo cas zoo ces tus hu maiv rau kuv, kuv qha tus haus es tus hais zoo cov phooj ywg na. Tshauv li no coj haus, coj khaub ncaws txi phem mas haus mas zoo tshaj li kuv tub coj kuv txi txi phem mas kuv haus mas txi txi lawm mas kuv qha rau cov kwv tij phooj ywg tus xav xwb no ces tus hu maiv rau kuv, kuv coj tuaj rau tus haus tus hais li tsis muaj plaab tshee mus tsis muaj tsev tuj mus tsis mus nyuas los haus ces twb mus nyuas cov phooj ywg. Thaum ub kuv twb tsis mus nyuas hab es kuv haus mus nyuas hab ne, es kuv mus hab kuv coj khaub ncaws kuv txi phem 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 ces kuv haus ces txi txi hab haus ces ib yam mob mob yug ob tug sov plab mus nce toj ces haus ces zoo ne, ces tsis mob lawm ces yus mus hauv ces los tub zoo li os. Yus thov zoo hab yus mus khaub, yus mus ti khaub ncaws ces yus mus hais tus ces haus ces txi txi ces mus tus ces yus hais tsis paub tus yus coj khaub ncaws ne, yus tsis haus ces yus mus ces txi txi ntxhab ces mus dhau los ces txi ib yam coj ntseg ncev nrug nkaus cov phooj ywg. Tus xav haus ces tus hu maiv rau kuv, kuv tus xav rau cov tus haus. Cov phooj ywg, hnub no kuv loj tshuaj ua tshuaj laj ploog li no ne. Haus ib yam mas haus npaum no. Haus tshuaj. Cov tswj ti ti no laj laj. Laj li no. Haus. Haus ib yam mas haus npaum no, ib hnub mas haus ib yam kwv haus txhua hnub txhua hnub li. Cov cov neeg nrog tej ub tej xwb mas hab yog. Haus tag cov ntxim khwj. Cov ko sub nyem zoo muaj tsev tub, koj haus sub nyem zoo los. Zoo lawm ne. Zoo hlo li lawm. Kwv haus kwv haus xwb las. Kwv haus, haus pes tsawg pob tes li zoo lawm. Muaj luj ces haus luj, muaj yau ces haus yau xwb mas. Haus npaum twg li zoo hlo no? Haus pib pob ti ces zoo lawm. Pib pob ces zoo hlo huv sab si li ne. Haus pib pob ti ces zoo lawm. Tus xav haus ces tus yuav lawm, tus yuav pib pob haus ces zoo lawm. Zoo mus ces yuav khaub yuav txi phem phem ces haus ces txi txi hab mob mob pleej ntshee ti ces haus ces txi mob pleej lawm ne cov phooj ywg mas. Thaum twg muaj khaub ncaws los tsis paub li os, thaum twg muaj mas tsis paub hais tias muaj khaub ncaws li na. Mas ntu mas muaj lawm xwb tsis mob plaab ib zaug li na cov phooj ywg na. Kuv mas kuv yog tus mob ntau los kuv mas yog tus kuv mob yuav tuag tuag ib li os. Koj tus hais, kuv haus kuv zoo, tus xeev yuav ces tus hu maiv rau kuv, kuv tus kheej mas mob plaab tshaaj tshaaj plawg los kuv mob mob kuv yuav tuag tuag ob peb zaug lawm. Mob ceev, mob mas cav tsaam suab tiag li cov phooj ywg na, tsaam suab mas luag muab chwm luag cav hno ywm tiag hab ua li tab mas yog muaj khaub dluag, yog muaj cov khaub dluag mob xwb na cov phooj ywg na. Kuv mas kuv mob mas kuv kheev kheev ntxuag tsaam suab li, mas muaj ib zaug mas mob mas ntxuag tsaam suab ib yam yuav, muaj tej zaug mas mob mas tsis tshuav ntxuag tsaam suab, muaj tej zaug mob mas ntxuag tsaam suab kawg li na cov phooj ywg na. Ces tus hu maiv tuaj rau kuv, kuv qha tus haus tus zoo cov phooj ywg. Kuv mas kuv ib tug tub neeg mas mob mob plaab ntxhee thiab. Kuv mas kuv ua neej mas kuv hais lub plaab ntxhee haus ces hais li zoo, zoo li no ne, koj txhua zoo li no, tus xeev. Kuv mas kuv ib tug tub neeg mob plaab ntxhee kawg nkaus li. Kuv muaj ib zaug mas kuv mob ib zaug, kuv muaj ib zaug kuv mob ib zaug ua li no mob, mob mas tsaam ob txuj saud plaab nce toj, mas mob mas cav tsaam suab tiag ne cov phooj ywg. Kuv haus kuv tsis mob pes tsawg os, kuv haus kuv zoo, kuv tsis mob plaab ntxhee pes tsawg hab. Haus ib yam li cov khaub ncaws hais tias tsis phem ces tsis tshuav tsi lawm hab, zoo zog zoo lawm hab ua li no. Tus xeev yuav mas tus hu maiv rau kuv, tus hu maiv rau kuv mas kuv coj tuaj muag rau leej twg ne, kuv, tus tuaj yuav coj mus haus, yuav coj mus haus mas zoo kawg li, zoo. Cov tshuaj no mas zoo tag tag li cov phooj ywg, haus mas zoo tag tag li. Kuv mas kuv yog tus mob tshaaj plawg. Ua li xwb, seb hauv paus mus rua hauv ntxiv hab hais li paub zoo li caag rua zoo li caag ne cov phooj ywg na, tsis muaj nyuag los haus tub muaj nyuag, mob plaab ntxhee los haus tub zoo, ib yam mob plaab ntxhee kem roj kem ntxhee los haus ces tub zoo hab. Ib yam tej tus tuab neeg hlauv duav ces, thaum ntej hlauv duav ces los haus los tub zoo, coj mus txhawb los yus tus kheej zoo huv si ib yam. Ces ua li ne cov phooj ywg na, zoo ntau hom kawg li, zoo qhov plaab ntxhee mas zoo hlo, qhov hais qhov twg twb zoo huv si li, haus tus tshuaj no paab mas zoo kawg li. Kuv mas kuv yog ib tug tuab neeg mob plaab ntxhee hab, kuv mob plaab kem ntxuag plaab ntxhee, yog muaj ib zag ntxhee los ua li mas mob plaab kem, mob mob plaab kem los ob peb hnub mas ca li tshwm tej heev mas tshwm tej mas ca li mob plaab kem tej mob mob plaab khov taag tej ua li mas haus mas ca li hum tej ua li ne cov phooj ywg. Mas yog tus xaav haus mas tus hu maiv rua kuv mas kuv ceev kuv tus mob qhov twg kuv li ceev tshuaj qhov twg thiab tus mob yog ib yam kuv mas haus hum mas yuav mus haus ne cov phooj ywg. Es peb rau sib ntsib dua lwm zaug, yog tus xaav yuav ces tus hu maiv rua kuv na. Kuv mas kuv yog tus kheej tus mob hlo mas kuv hais li mas nyob zoo, tus xaav yuav ces tus hu maiv rua kuv, kuv li yuav tuaj tus haus hab kuv li qha tus haus hab. Kuv mas thaum ub mas kuv tsis muaj nyuag ne cov phooj ywg, cov tsis muaj nyuag mas hu maiv rua kuv mas kuv qha haus mas muaj nyuag lawv kuv.